Ngèrèng, Pak. Dâ' sè aghâdhuwân satè, ebbu sareng kunci. Okoran samangkèn èajhâ' ka Pak Ramli. Kadhâng kumpul langsung daftar. La osa okor. Sè andi' pulsa. Oke, guys, ini. Ngèrèng. Okoran ampon mulai. Suasana lomba karapan sapi di lapangan Desa Manis. Banyak sapi yang hadir, guys. Full sapi kelas ukuran dan besar yang ikut. Kalangkong dâ' tarètan si Adi. Dâ' tarètan si Adi. Sè dâ' è lowar ngèrèng. Okoran satè mangkèn ampon èmolaè. Banyak ya, guys, ya. Banyak yang datang. Ini ada DRT juga. Nyaman nyisir ke tengah, dâ' remma, guys. Untuk kelas ukuran ini sudah mau mulai. Saya mohon maaf karena agak siangan ya, teman. Mas Dani, ngarap sè dimma, Dan? Sini. Bârâmpa bighi', Dan? Dua. Tello pasang. Hah? Tello. Sè dimma'an ma' tello-tello? Lah, jhândhina sapa? Lunep. Marino bâdâ, Mas. Kayaknya masih belum tahu, ya. Ma' burun ka lapangan, jhâ' rengdeng bélong. Spill Jenderal Sadis, Mas. Oke. Ntar lagi saya spill. Ini ukuran rame ya, guys, ya. Awas, awas, awas. Ta' ngatèla. Ta' ghâbây kadâ', Pak. Ghâbây kadâ' anu. Èngghi. Jadi seperti ini ya. Lah, jhândhina sapa, Yud, din bân, Yud? Oh, Pagun. Soro anu bâbâ marè, Mbah. Wah. Kocok bâbâ. Marè kocok bâbâ. Cè' kocok attas, coba bâbâ. Kocokna. Full sapi ya, teman. Ya, Pak, mari, Pak. Full rame. Okoran ampon mulai. Banyak. Full rame ya, teman-teman. Banyak tenda. Kita ke sebelah timur. Ini ada door to door. Door to door express. Ngerap berapa pasang, Sal? Dua pasang, dah. Gagak Rimang hadir. Gang, Gang Gomas. Oh, iya. DRT. Ini DRT ya, teman-teman. Gagak Rimang hadir, hadir Gagak Rimang. Putra Kuning juga hadir. Ini sapi kecil, korban perasaan. Kapten Sius. Jadi seperti itu, banyak, guys, full peserta kali ini ya. Juwâl pangono. Pala. Ini ada yang datang lagi ya. Gagak Rimang hadir, hadir. Kajian sè kamma potè. Taonè ngetren. Apa ngetren? Penyangsang di potè. Si buru ke timur sè kamma, kan? Mangkana yang tampenan. Bengki, tè beri gedhet sampèyan. Potèn paggun ajâ. Potèn ajâ, din bangun. Toro aku potèn. Kan potèn pas ra. Èngghi. Toro aku ngono. Tè kera apa, Sa? Empon pola. Èngghi, pon. Ghulâ polana bâl-ghâbâl ghi' pur kèng lendheng. Salam ka joki cèdhi' DRT Lumajang. Oh, siap. Ini Pakualam. Nyamanan Pak Adi. Ngènjhâm lèncak, soro bâbâ. Koco' bâbâ, jâ, pon. Ngènjhâm lèncak, dâggi'. Koco' bâbâ, ngènjhâm lèncak. Mèlè ta' geridu. Terbuka, jâ, pon, baram. Adâ'. Èngghi, Pak, saya tunggu, Pak. Apa? Bân dimma sapè jâ' toron. Bukka' ka ghellâ' lemari. Sapa ya adâ' dâ' iyâ? Kan. Orèng ghânèka menyorot ajhâ. Sella'. Ini ada bintang 99. Ngèrèng Pak Cak Ridwan Sapepul A yang sè daftar dâ' Pak Jaki. Cak Ridwan Sapepul B sareng Pul B nèka okor. Rè manabi ta' puas okor. La napa-napa okor. Sè ora lalang nèka okor. Oh, gambar pecah ya, mungkin jaringan, Bos. Pak Muti, menapa dong bubur mangar ta' bisa pèsa, Pak Muti? Menapa dong bubur mangar ta' bisa pèsa? Apa dong bubur mangar ta' bisa pèsa, Pak Muti, kan? Situ ya. Iyâ. Dimma? Tebbel jâdhân lè. Pakualam. Berarti ada, Don. Ada, Bos. Pesak, Bos. Ini Topote, bintang 99. Itu ghâghâ' rimang di sebelah barat, guys. Bâdâ. Terus ta' ngerti. Loteri bâbâ, bân, enak, bân. Na'. Buh. Lè temmo sè majâr ta' majâr. Cè', no. Hah? Mari okor. Masuk apa? Apa? Abah Sipul bawa berapa, Abah Sipul? Oh, satu. Bagus. Nerbang jomri, Bu. Kenapa? Kamu nyambung, cek ini kasa. Yokor pulci. Si paling. Begitu yokor. Paling kene. Nah, ini gini. Kan sè topotiyan ghuli anu nèka. Topotiyan kabbhi nèka. Dua ini topotiyan ghuli sentar topotiyan. Bânnya' nama topotiyan lebih besar. Lajân din sapa din, Abah? Iyâ. Mas Doni ya, Mas Doni. Ta' kèra tabrak polè. Tenang. Possa', aku possa' ya, tadi. Hah? Hah? Rama soro ngèjhâm lècak, Pak. Nèka, Pak. Hah? Rama pola soro ngèjhâm lècak. Neng è dimma? Bâbâ, Kak, swa. Ngèjhâm lècak, kon, Bu. Mai, coba. Lo, coba bâbâ, coba. Rakinten lutri bebas nèko, Pak, nyang. Campur lagi kok. Jore. Hah? Jeng, no tanya no polè kok, Pak Bendu geridu polè kok, la kadhung kok sè ngoca'. Habis itu tak Bo, nyambi sè napa? Nyambi to, sè kadhâng kanto. Wah, ngèjhâm pecor kok, Yud, ya? Ah, coba pecot, pecot, soro nyorot. Coba, coba, tes dulu. Bâca mellè kabel. Bâca kun mellè kabel. Walah. Beri pecot ta' anu. Teku, teku dulu, teku ya. Bâ, teku pecot Yuda, teku. Ah, soro anu. Masa? Sedidul. Toko magaga. Okor polè mari, Pak. Napa? Tapi merengsun. Masa? Mon bisa magaga ta' ghânèka, Pak. Boh. Bima, weh, Bima. Ya, kunci. Bima. Kita depa, kita depa. Terus tulian kok. Iya, kuncinya. Boh. Ini sudah mulai panas HP-nya. Hah? Masa? Ini banyak sekali ya, teman-teman. Korban Perasaan Junior. Ollè dâri dimma bhâi, kana'? Hah? Biasa, pergelangan. Oh, iya, iya. Bâ, ghântheng. Ghântheng. Bâ, tanya ghântheng, iyâ, boleh. Ini ada sijil. JM ngerap, nggak ada kalau JM, kalau GRT ada, guys. Ada Putri Kuning, banyak, guys. Ada sijil JR. Ini Harapan Cita. Ini ada Sonar Muda. Budun. Budun. Budun Sonar. Budun Sonar. Ini Budun Sonar. Ya, Jandi. Laèn-laèn dinan potè-potè carana. Bo bagus. Kamma sè kènè'? Sè kènè' kamma? Telepon sè anyar nyambi. Nyambi sè rajâ. Napa? Orang tarik. Bisa dipodhâi sèra'an, Mas Bukit. Ca'èpon bâdâ. Sampè' berka' ca'èpon dâri podhâ. Sè kamma. Nah? Ya. Sing ta' kerap. Oh, ta' dhâddhi. Sing dhâddhi kerap kato, Den. Bintang Madu. Osa' sapè aku. Nah? Ki Revo 5 juta. Ki Revo. Ajân-ajân sè dimma kana' sè potè kana'. Apa sè bi'-tobi', Yan? Apa sè bi'-tobi', bân? Dhi ta' la biyasa kassa', la cora' la bânnya' anu, bi' kulâ soro anu bâbâ, menteri bâbâ. Sesuai dengan perjanjian. Sadhâjâ pangarep sè sampèyan kita yokor, ngèrèng beliau kor. Rèng padâ ngerap. Ngerap. Iya, ajar. Kok masuk ke sini, dong? Iya, iya. Rèng padâ, dong. Bilang apa mobil ini? Kali kikir, ya. Ah. Masa, ah? Bân, nu pangadâ'ân korang. Ah, Bron. B. A. Sini siapa sih A? Din bân apa kena? Masa kena? Jauh. Ini lah. Jauh, din bân. Mon sèttong ta' kèra jauh, malem, ah. Ampura. Lah, kan rèl-rèl padâ, Ibu Kasatia. Oh. Bâ' sè rajâ juwâl, sè juwâl, kan? Apa roh, kan? Oke. Udah, bânnya' sampai pagi. Engko' makat, ada partai. Boli. Manè. Suri. Suri. Cainor. Iyâ, pindah ka. Suri kok. Belum polo meneh. Iyâ, dari muka Suri. Padâ bânnya' sè maju dâ' remma. Iyâ, anu, entar kalebun, aku tadâ' la. Kencang, mon tadâ' engko' sè mangkat, ta' kèra maju. Dâ' remma. Cet. Bunga bener. Mana sih? Kok tandai lah kan polisi, polisinya. Putri bâbâ, putri bâbâ. Coba kata. Terus anak gratis, ya. Bo. Tahu, saya sedih dia. Bapak diri, bapak diri. Oh, janda. Antivirus lagi gabut deh. Si udah kisin. Mulai kisin gini, Rudin belum. Oh, tak nangkep bisa tadi. Bah, cereng lagi gabut kena ada ki ulang tahun lain raja. Pegratis kebi. Oh, iya. Hah? Beri, anu, apa namanya, penyajikan. Iya, si menton enam si Edin belum, bro. Judul lah antivirus lagi gabut deh, iya. Beni ulang tahun. Jago kok saja belah mana atau? Si Raja Raja canggu jago, mulai nyambi si Raja. Ah, Ibrahim, wah. Aduh. Ari to putih angkat diri kan. Ari sing jengkok to putih lucu. Iu. Wih, peserta kena blok lagi. Pun A, pun A, pun putih, iya, aduh. Mara, mara. Coba tak aku. Ada kita ketemu kok, pengen. Kok nyari ji? Aku sentak kena. Aji ya bekas, selajut bekas dinjari. Iya, apa sih sing jrajret? Benih tapi kira-kira kan. Lah, kena mon ojhân ta' bisa nyuting, kena. Wah, ada lagi ya, raja dia. Pokok mon kunci, rowa, jijil, ini. Jijil, jijil, bekal. Bekal. Mon pun B, Wadin, Abi Pali. Siapa? Abi Pali. Hah? Abi Pali. Oh, pul B, ya? Pul B. Mon pul B, dâ' moson. Sampèn bisa okor, ngèrèng, adaftar, dâ' Haji Selawi, sampèn bisa okor. Masuk ka A langsung dâ' Haji Adi. Ada kenapa mati? Iya. Ngetrek. Rè bintang Komala, ya. Bintang Komala. Kereta malam tadi, kereta malam. Can. Wah. Engko' can ko' deh. Engko' tengngen di Geleles, dâ' bu, can ko'. Oh, ya, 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 can ko'.